Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, e talitonu ua lausilafia uma i le aafia ai o le lalolagi, le aofia ai ma Samoa i le faamai oti o le Koviti-19, faapea taua ma vevesi a isi atunuu o le lalolagi, ae aafia atu ai ma Samoa. E i ai le manatu, e tele lava ni faafitauli na aliae mai ai i le lalolagi, aemaise lava i tulaga tau fefaatauaiga ma felauaiga o oloa, ona o tulaga i vavao faatasi ai ma faaitiitia o femalagaaiga a vaa lauoloa ma faaeteetega i le soona pepesi ai o le faamai. Le mamalu o le Palemene, o le amataga o le tausaga 2020 ina ua faamalosia puipuiga ma faaeteetega mo le Koviti-19 ma Poloaiga mo Faalavelave Tutupu Faafuasei, na toe faatinoina ma faatulaga ai Poloaiga Faatonutonu o Tau o Oloa i lalo o aiaiga o le Faavae po o le Constitution a Samoa i lona Vaega 106 mo le tulaga i Faalavelave Tutupu Faafuasei. O lea faiga mo le puipuiga o tagata faatau mai le soona siitia e pisinisi o tau o oloa i lea vaitau. E 4 Poloaiga Faatonutonu o Tau o Oloa na faatinoina i lea vaitau, ma na o oloa taumafa o lo o auina mai fafo o lo o faaaogaina ai e tagata i aso fai soo. Sa ave i ai le faamuamua, ma o ia oloa sa aofia ai i totonu o Poloaiga Faatonutonu o Tau o Oloa. Mo le silafia e le mamalu o le Palemene, o aiaiga o le Tulafono o Faiga Faatauvaga ma le Puipuiga o Tagata Faatau 2016, faatoa mafai lava ona toe faia le Poloaiga Faatonutonu o Tau o Oloa pe afai ua maea se iloiloga totoa a le Komiti mo Faiga Faatauvaga, ma ua faamaonia ai foi o lo o i ai se aafiaga ma e ono faaitiitia ai faiga faatauvaga mo ni oloa i le maketi i fefaatauaiga. O le mea moni lava lau Afioga, e le o i ai se aafiaga tele o faiga faatauvaga i le taimi lenei. O le tele lava o faasea o lo o tuuina mai e faatatau lava i le siitia o tau o oloa o lo o auina mai fafo, e mafua mai ona o tulaga aoaotetele o lo o aafia ai le lalolagi atoa. E tusa ai ma le faamaumauga o Lipoti o Asiasiga sa faatino e le Matagaluega mai ia Tesema 2022 ma Ianuari 2023, faapea asiasiga faaauau i faioloa i le atunuu atoa i Upolu ma Savaii, o lo o faamaonia ai le siitia o tau o oloa i lenei vaitau faatusa atu i vaitaimi e le i aafia le lalolagi ma Samoa i nei faamai tetele. Ae le gata i lea, o lea foi ua lagalaga finagalo o sui usufono mamalu o le Palemene i fonotaga ua maea faapea lenei fonotaga e faatatau lava i lenei mataupu, ma ua alagatatau ai loa ona faia se fuafuaga talafeagai ina ia fesoasoani ai i lenei mataupu mo le agai atu i le lumanai. E i ai le talitonuga, e ui lava i le tele o laasaga e tatau ona faatino mo lea faamoemoe, a o lea ua i ai fuafuaga a au nei o le Minisita ma lau Matagaluega e tapena se Poloaiga Faatonutonu o Tau o Oloa 2023, General Price Order 2023 ina ia mataituina ai le siitia o tau o oloa nei ma le lumanai. E fiafia foi e faailoa atu, o le taimi nei, o lo o galulue le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa ma le Komisi o Faiga Faatauvaga a le Ofisa o le Loia Sili e tau soalaupule nai nisi vaega laiti o totoe ina ia faamautinoa ai le sologa lelei o lenei Poloaiga i lona tulaga aoaotetele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, so o se poloaiga lava e faatino, e ao lava ona faamaonia e Le Ao Mamalu o le tatou Malo, e tauala mai i le Fautuaga a le Kapeneta pe a maea iloiloga ma Lipoti a le Komisi o Faiga Faatauvaga ma le Matagaluega. O le a faamaea tapenaga uma o lenei Poloaiga i se taimi vave lava lau Afioga. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae ou te le i see ese ma le mataupu lenei, e ao lava ona ou faailoa atu nei vaega taua lava e fesoasoani atili ai mo le faamaninoina o lenei mataupu. O le taugata o le tau o le soifuaga i lenei vaitau, e le o po se lilo i sui usufono o le Palemene, ae le gata i lea o le mamalu o le atunuu e afua mai ona o vaega nei. Faamai o le Koviti lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le tele o oloa taumafa o lo o tatou faaaogaina ma faamoemoe i ai, o oloa auina mai fafo. O Samoa o se atunuu lotolotoi i totonu o le Vasa Pasefika e fai le mamao ma isi atunuu, e fai lava la si taugata lau Afioga i lalo o vaa o oloa. Taofi po o le faaitiitia o femalagaaiga o vaa lau oloa ona o taua ma fevaevaeaiga. E taua foi ma feeseeseaiga a isi atunuu tetele o le lalolagi ae aafia atu ai ma tatou i Samoa nei. Mo le silafia ma le mamalu o le Palemene, o le taugata o le soifuaga e le na o Samoa o lo o aafia ai, ia o tulaga uma ia o lo o aafia ai le lalolagi atoa. O le tulai mai o le Faigamalo a le FAST, o lea ua tapena lelei ai vaega nei e fesoasoani ai mo lenei lava faafitauli. O le poloketi o le $1 miliona o le a fesoasoani tele mo aiga, le atunuu, atinae, faatoaga ma alamanuia. O le polokalame o le uluai seleselega o lo o taulamua ai nei le Matagaluega o Faatoaga lau Afioga. Faamalosia pea le faaaogaina o taumafa o lo o maua i tatou laufanua ma le sami ina ia foia ai le soona faaalu o tupe lau Afioga. O le faaauauina pea o le faatinoina o le polokalame mo galuega faavaitaimi. Ia o lo o i ai lava le agaga ina ia faaauau pea lea polokalame aua tupe maua o lo o maua mai i Samoa. O lea foi ua faatulaga atu le tatou Faigamalo, siitaga mo totogi o tagata faigaluega. Ia o lena ua i totonu o le Tala o le Tupe lau Afioga lea faamoemoe. Ona ou liliu mai lea i fesili na laga e nisi o sui usufono mamalu o le Palemene. Se i tulai mai le sui usufono mo Sagaga 2. Faafetai ua manino ma malamalama tulaga o le siitia o le tau o le soifuaga, ma e le fesiligia lea tulaga, e sao lelei lava le saunoaga. Ua faafofoga foi le Palemene nei ma Samoa i a outou fuafuaga mo le fesoasoani i le faamama-avega. Malo faafetai. E pau lava le mea lea sa ou toe tulai atu ai, ona sa ou laga tulaga foi lea, se faamama-avega vave mo le taimi nei, temporary, seia oo i le ituaso e fua mai ai tatou atinae ia o le miliona tala. Lea sa avatu ai se fautuaga, pe le mafai lava ona tau subsidise ane lava tiute o basic food items, nai mea ia e faaaoga mo le soifua maloloina o le fanau, pepe ma mea faapena, ina ia mafai ai ona talafeuga ma le tatou PDS Priority 1, mo mea o le faamama-avega e fesoasoani i le lima vaivai ma le leai ni mea e tua i ai. O le mativa le upu lea e faaaoga mai i, se i tulou. Ia pei o le mea lea ua soso atu ai le tatou galuega, le tatou vaa e alo faatasi. E avatu se tuualalo foi i tulaga faapea, leaga o taiala ua uma ona mamanu mai e le tatou faigamalo. Ma le faaaloalo lava. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai lava i le sui usufono foi o Sagaga ua saunoa i le tulaga lea. Ia o lea ua faamauina lau Afioga. O subsidies, e le o se mataupu faigofie lau Afioga ona e tele ona aafiaga e tatau ona i ai. A o le agaga o le manatu ua tuu mai, ia masalo e tilotilo i ai le tatou faigamalo i se taimi, ia po o a ituaiga commodities e mafai ona aafia i le tulaga lea, ia po o se aafiaga foi o le tatou tupe maua o le a oo i ai. Ae ua faamauina lau Afioga le tulaga lea, ia e manaia le finagalo ua aumai, ae le na o le matou Matagaluega e tagai i ai i tulaga ia, ona o lo o aafia ai le aotelega o tatou tupe maua. Ae le gata i lena, e tele Matagaluega o lo o aafia ai. Ae faafetai lava mo le finagalo ua aumai. Ona ou oo mai lea i eleele a le Malo. Mo le silafia e le tatou Palemene nei le tulaga ua i ai le taimi lenei i le tatou SLC po o eleele a le tatou Malo, e ova atu ma le 3,000 i latou o lo o manaomia ni fanua e nonofo ai. O lo o i ai lisi faatalitali mo i latou e fia maua ni fanua. Ae peitai, e i ai i latou o nonofo ma fanua tai 100 eka, 150 eka, 80, 50, ua nonofo ai lava na o latou, ae faatoa na o le tamai pito, ae pau lava le mea e mananao ai, o le nofo ai i le fanua. Lea foi ua uma ona fai se fuafuaga ma faatonuina le tatou Matagaluega ia toe tilotilo i lease agreements nei ua uma ona fai, po o faaaogaina fanua pe leai. A faapea e leai, ua tatau ona aumai ma toe vaevae atu i ai i latou o lo o manaomia. Toatele o i latou o lo o mananao i fanua ia na ona nonofo lava i fanua ae le o mafai ona latou faatoa atoa le fanua. O le agaga lava lea o le tatou Malo ina ia tofutofusia tagata ma sina fanua e nonofo ai. A o le faigata e le faaaogaina, ae a fai atu e toe faafoi mai, ia ua faaali mai uiga le lelei foi ona o le tulaga e le manao lava e tuu mai fanua nei i tulaga ia. Ia, i le talosaga a Vaimauga 1, ia lea e le o alaala mai si ou uso i i, ae o le a fai atu pea. O le tulaga ua i ai i le taimi lenei, o lo o tuuina atu e le tatou vaega lea o Eleele e 150 eka mo Letogo, 150 eka mo Vailele, e vaevae ai e le itumalo po o alaalafaga ia ina ia mafai ona tofu uma tagata ma siana fanua e nofo ai. O lo o i ai foi Komiti o fanua ia i latou o lo o i ai, a o le popolega lea e i ai, a sui loa le Komiti o Fanua, ua ese foi le latou aiaiga, ia toe o atu foi lea toe sui. O i i mea ia, lea sa maua ai fanua ia ua faatau taitolu taifa e tagata. Ae ou te talitonu o lea e malamalama i ai le Afioga i le sui usufono o Vaimauga 1 i le tulaga lea. O lo o manao mai ina ia pau i lalo le tau o le fanua lea e $35,000 i fanua ia o freehold lea ua liliu faa-Samoa i le taimi lenei, ona tumau ai lea o le tau e $35,000. Ia e le mafai ona toe pau i lalo, aua o le valuation o fanua nei, ou te iloa ua tatau ona oo i le tai $100,000, a o lea o lo o avatu lava ina ia mafai ai ona nonofo i latou i lena tulaga i fanua o lo o i ai. Sa laga foi e le sui usufono mo Faleata 4, le Tofa ia Alevena, faapea foi ma le sui usufono mamalu o Vaimauga 1, i tulaga o lo o taoto ai le mataupu o fanua faaliliuina faaleaganuu. Ona o atugaluga ua tulai mai, e i ai nisi ua maea ona totogi mai nisi o fanua i le SLC, ae o atu i le MNRE e le mafai ona resitalaina ona o lo o faapea mai o fanua o freehold land. Ae o le a avatu sina faamalamalamaga i le tulaga lea lau Afioga. Ae se i ou toe foi lava i tua ia Vailele ma Letogo, ua leva ona vaevae fanua, o lo o faatali mai foi le Matagaluega o le SLC e o atu e saini lease agreement. E oo mai i le taimi lenei, o la e ua nofoia ae le o atu e saini, ona o lo o i ai tulaga na e faapea se i taumafai pea e fai aiaiga, po o a nisi aiaiga fou e mafai ona i ai. A o le mea foi ua tatau ona i ai, a faapea e tatau ona tuuavanoa i ai, a le sainia tatou lease agreements nei, ua tatau ona aumai eleele ia mo nisi o i latou. Mo le silafia i le faagaoioiga o fanua i le tulaga lenei e afua mai i le faaiuga a le Kapeneta i le FK 742 i le aso 7 Novema 2007. So lau Afioga i le sui usufono, ia ua leva ona fai le Tulafono lea. O le auga o lenei faaiuga a le Kapeneta, ia faamatuu atu fanua i tuutuuga faapitoa ina ia matua le mafai ai ona toe faatauina pe alienate tatou fanua ia. O lenei faiga faavae, e puipuia ai i latou e vaivai ma le latou tamaoaiga. O le talitonuga lena na i ai i lena vaitaimi lau Afioga. Sa faatonuina ai e le Kapeneta i lena vaitaimi le Loia Sili i lena foi vaitau, e silasila i se Tulafono talafeagai e faamatuu ai fanua e avea ma fanua faaleaganuu, ma ia faia ni teuteuga talafeagai e atagia ai le faaiuga a le Kapeneta. Mo le silafia e lau Afioga, o eleele ia ua faatatauina o fanua faaleaganuu, ua teuteuina ai le Fuaiupu 8 o le Tulafono o Fanua ma Suafa 1981, ina ia faaofiina i ai tuanai o parakalafa ia, ia lea la ua mafai ai ona fai le Tulafono lea lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Faleata 4. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E pei o le itu tonu lava lea sa ou laga i le mataupu lea. Ae faafetai i lau Afioga i le Minisita. O lea ua faatoa ou mautinoa nei, o lea na fai le Tulafono. E faapefea ona fai lenei Tulafono e liliu le fanua freehold e avea ma fanua faaleaganuu. O le atugaluga lena pei ona ou momoli atu i lau Afioga ma le Minisita foi o le… ona o fanua tonu ia o lea e tuuina atu i lou nuu. O le matua tau faavalea lava o le Tulafono lea, matua tau faavalea lava. E faapefea ona fai nei ituaiga Tulafono faapenei ua matua solia ai le Tulafono Faavae, our Constitution. E le mafai ona faa-Samoa se fanua faapapalagi, e le mafai, no can. E faapefea ona pasia nei ituaiga Tulafono faapenei lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta? E faapefea ona fai? Matua solitulafono lava nei mea e fai. A o le mea ou te ofo ai, o lea e saofai mai foi i vaega uma lea sa i ai i le faiga o le Tulafono lea. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, toe silasila lelei i le mataupu lea. E le faavalea e se isi le nuu lenei o Toamua ma le itumalo lenei o Faleata. E faapefea ona aumai faaleaganuu? Ia lea ua uma ona totogi fanua, ae o atu le MNRE ae fai mai le… e le mafai ona resitala. Ae afai foi la ua fai faaleaganuu, e faapefea la ona fai? Aua leaga o le fanua faaleaganuu e pule ai le matai. E tatau ona ave le pule o lou fanua lea e pule ai oe Simi ma Seve ma na. Lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ou te tatalo atu ma lou faaaloalo lava i le mataupu lea. E le fetaui le mataupu lea, e le talafeagai ma le auala lea ua tuuina atu ai mo lou nuu ma lou itumalo. Silasila i ai le Malo po o le a se… Afai e tatau ona repeal le Tulafono lea, e tatau ona fai. Lau Afioga ma le faaaloalo lava, e soli faavae le Tulafono lea. Ma lou faaaloalo tele. Ia, e faamalulu atu i lau Afioga i le Igoamatua, e saolele lava oe. Ae peitai, ua uma ona sui le Tulafono, ua uma ona toe teuteu le Tulafono. Matou te le i teuteua, na teuteu i le 2007, lea la e i ai i le taimi lenei. Ae foliga mai la ua 16 tausaga lau Afioga talu ona uma ona teuteu le Tulafono. O lea la e faamalulu atu ai i lau Afioga, ia, po o le a foi se finagalo ua aumai i lena itu, ae taatia mai lou fanoga ua aumai i lenei taimi. A fua foi la i ai i le tulaga ua i ai ma le tau lea o lo o faatau atu ai ia outou e tai $35,000, a na tatou toe foi loa la i le freehold pe a faapea o le tulaga lea e i ai, ia o lona uiga e tatau ona malilie le tou itumalo, faatau tai $100,000. Na ona ou fai atu faapena, ae le mafai ona ou faapea atu o le a sui i le taimi lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e i ai se isi mea o totoe lau Afioga i le sui usufono mo Faleata 4? Lea ua aumai lau fautuaga e sui le Tulafono. Ia, o le a se isi mea? Leai, o le itu lea ou te fia soso atu ai ma le faaaloalo tele, aua e le toe i ai se taimi e toe fai atu ai se tala i le mataupu lea. Ioe. A o le agaga moni o lea ua fai mai ua i ai le Tulafono. O lea la ua matua fesiligia lava e lou sui usufono le faiga o le Tulafono lea. E faapefea ona fai le Tulafono lea ua liliu ai le fanua freehold i se fanua faaleaganuu? Lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, how can it be? Aua o lea ua e faapena mai nei ou aao, ioe, a o oe, you are the government of the day. Ioe. Afai e sese le mea lea, a ua sala uta faatonu tai. O le agaga lena o le sui usufono. Ou te manao i ni mea e faamaoni na fai e aumai i le nuu lenei. Aua le tauoleole mai faapena. A o lena foi mea fai mai e toe sii le value, ae tuu e a? Ae fai le amiotonu po o le a le mea e tatau ona i ai, freehold or customary land. Ia, se i tulai mai le Minisita o Galuega. Toeitiiti lava lavelavea ifo fofoga o nai la toeaiina i autafa. Ae o lea ou te manatua le teuteuga lea o le Tulafono i le tausaga lea 2007. O fanua ia freehold lea, o fanua sa i lalo o le Westech ma le SLC. Ona tatalo foi lea o sui i lena vaitau i fanua ia o latou faapea sa ave i le taimi o Siamani. Ona fai ai loa lea o le Tulafono lenei, o le a faatau atu la ia outou i le $35,000, a uma, ona toe liliu loa lea faa-customary land, aua ne i toe faataua esea le fanua. Ae pei o le tulaga lena sa fai ai le… sa fai i le afioaga o Vailele ma le afioaga o Toamua ma Vaitele. Ia, ae onosai, o la ua saunoa atu le Minisita, o le a i ai se taimi ma ua faamauina lou finagalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai le Minisita o Punaoa ma Siosiomaga. Faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E na ona toe faamanatu atu i le sui usufono o Faleata 4 lea na avatu se vaivaiga o le Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua, o latou tonu ia sa resitala i ai lea e i ai le vaega lea e saunoa ai le tama. I le taumafai i le faatinoina o lea vaega, lea pe na o le tasi ea le fanua sa mafai ona resitala, ae taofi loa le toe resitalaina ona e se i toe silasila i ai le Loia Sili i le sao faaletulafono ma le tatou Constitution e pei ona saunoa i ai le tama. O le taimi la lenei lea na avatu ai, o lo o faatalanoa le Ofisa o Loia, Loia Sili ma le Matagaluega o Eleele i se auala e mafai ona faatino ai po o le sao po o le sese o le Tulafono. Ae o lo o faamoemoe ina ia mafai ona vave maua se iuga ona o lea ua toe faamanatu mai e le tama ia Ale. Ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Aua laia e te toe popole o lea ua taatia i le Ofisa o le Loia Sili. Faafetai i lau Afioga. Atonu e sao lava le mea lea e te finau mai ai. Lau Afioga faafetai, faafetai lava ae toe pau lava la lenei o lau… Ua ou taliaina lau Afioga i le Minisita o le SLC ma lau Afioga i le Minisita o le MNRE. O lea foi ua faapenei mai aao o le Tamaitai Palemia, meaning foi lele she didn't know pe na faafefea ona fai. Ae ui o lea, ia taoto atu. Pau lava lou concern lea e i ai, e le mafai i lou talitonuga ona fai se Tulafono e aveesea ai se fanua, freehold land to become a customary land. E manino lava le tatou Tulafono Faavae. O lea la e ala ai ona ou augani atu, i le sese la lea ua fai e le Malo, e tatau ona aumai fua fanua ia. Ia manuia tele la outou faatofalaiga. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta. Soifua manuia. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Minisita. Malo lava le onosai i lau Afioga i le Igoamatua. There are good laws and there are bad laws. Bad laws na e ia outou e toatolu lea ua mafua ai ona outou oo i le Faamasinoga. Ae a faapea la o lou silafia tasi la lea Tulafono leaga, ia taatia mai lou finagalo, leaga ua uma ona fai le Tulafono, ae se i tilotilo i ai mo le agai i luma. Lau Afioga ia ona faaiu ai lea o se faamatalaga, ona ou see mai lea i le tulaga lea sa fesiligia e le Afioga i le Taitai o le Itu Agai e uiga i le $10 miliona e lagolago i le tatou Budget Support. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou liliu mai lea i le mataupu lea e aupito sili ona taua, sa fesiligia ai le Taitai o le Itu Agai i le $10 miliona a le ACC e lagolago ai mo le Tala o le Tupe. Mo le silafia o le fesoasoani a le ACC e $10 miliona i le Malo o lo o faia lava e tusa ma aiaiga o lana Tulafono. E faamatuu atu se fesoasoani pe a moomia e le Malo, e le o se uluai taimi foi lenei ua faatino ai lenei fesoasoani e tusa ai ma le mataupu e 71 o le Tulafono 1989 a le ACC. Na faatinoina muamua foi ina ua moomia e le Malo se fesoasoani o le Budget Support mo le isi atinae e pei o le National ID lea na tufa ai le tai $50. Ia e eseese mai la ma le Tulafono a le SIFA lea o lo o aumai ai, ona o lo o i lalo o le latou Tulafono le tupe lea e aumai. A o le Tulafono la a le tulaga la lea, ia o lea ua talosaga i ai ina ia aumai se latou fesoasoani, e tai pei lava o le National ID lea na tufa. A o le faalavelave o le tulaga lea ua i ai, ia o lea ua ave ma tatou tagata faigaluega aua foi le siitiaga o latou totogi. Ia e pei ona faafesili e lau Afioga pe faapefea la isi ia i latou o lo o tipi le latou… Ia se i oo atu foi i ai i lena taimi fai se fuafuaga a le ACC po o le a se fesoasoani mo lena tulaga. Ae mo le taimi nei, ia pau lea o le agaga lea ua i ai Lau Afioga i le mo lea Fofoga Fetalai, faamoemoe. Ia lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Itu Agai. Faafetai. O le $10 miliona lea pei sa ou fesiligia, ona e ese lava le tulaga o le $10 miliona. Aua o le $10 miliona o le tupe lava na tipi mai totogi o tagata faigaluega e ala mai lea i le levy ACC levy e 1%, a o lea o le a ave e toe fai ai latou siitaga. O le mafuaaga lena, e le pei o isi siitaga ua tuanai, sa aumai lava i lalo o tupe maua foi ia masani a le Malo i lalo o revenue collection masani a le Malo sa gafatia. A o le tupe la lea, e sao o lea e matau atu e pei o lea o le a ave e totogi ai le siitaga pe faatupe le siitaga. Ia ae pei ona ou fai atu, maumau pe ana faapea e avatu ma ave ai. A o le faalavelave e avatu toe tipi mai foi lea e 1% pe afai la e toe totogi, e toe faafoi i le ACC. O le uiga lena o le fesili, ina ia… aua e tatau ona fai, e manaomia e le aufaigaluega siitaga, e lagolagoina foi e lou sui usufono. Ae pei la foi lele e mafua ona ou fesili, pe o atoa la le 10%? Aua manatua foi a avatu nei sii le totogi, ia ua sii foi i luga le tupe e tipi i le 1% lea toe faafoi. A o le isi vaega o le fesili foi lea i isi kamupani, o isi tagata faigaluega o lo o galulue i le private sector, ia manatua foi lau Afioga o la e foi e tipi mai a latou 1% e ave i totonu i i le ACC, o lea foi la e i ai ma latou tupe i totonu i i, o lea e i totonu i i i le $10 miliona uma lava lea e aumai isi tupe. O lea la e mafua ai lou fesili, po o i ai la se fuafuaga mo se fesoasoani mo nai na foi tagata faigaluega pe leai. Ia pei o le faafesili lea ma le faaaloalo i lau Afioga. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai lava i lau Afioga. E pei ona e silafia foi lau Afioga, o lo o tipi mai lalo o le Tulafono. A aumai la i lalo o le Tulafono, ia ua aumai lava i i ave i le ACC, tuu i le Tulafono a le ACC, lea la ua toe aumai ai i i mo le faagaoioiga lea, i le finagalo e finagalo i ai le Malo i lea taimi ma lea taimi. Ia e pei ona e silafia foi lau Afioga i tulaga o tupe ia faatulafono a le tatou Malo, ia, e aumai lava e fai ai fuafuaga a le Malo pe a manaomia. Ae mo isi tulaga ia, ae taatia mai lou finagalo se i i ai foi se taimi ona tatou oo lea i lena tulaga, ae le o i ai se fuafuaga faapena. O lo o i ai foi se fuafuaga o lo o faatalanoaina i le tatou Matagaluega i le taimi lenei mo se medical insurance a tagata faigaluega uma lava. Ia, ne i te i ua vave fai atu, a o lena foi se i oo i ai i lena taimi ona faatino lea i le tulaga lea. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu ua maea i i nei mataupu sa laga mai e sui usufono mamalu o le Fono Aoao Faitulafono.